Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain, amin. Kalam artinya berkata-kata. Maka mustahil kalau dalilnya firman Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima. Artinya berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sempurna kata adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak-banyak memberi zikir pada Allah Ta'ala dengan pengharapan sebutan Allah Ta'ala juga adanya. Kalam artinya berkata-kata. Bahasa kita pandir. Maka mustahil kalau itu bahasa kitanya apa? So, Allah Ta'ala berkata-kata, Allah Ta'ala mustahil besok. Cuma yang pertama dahulu perlu kita ketahui bahwa kalamnya Allah, kata-katanya Allah tentunya berbeda dengan kata-katanya manusia. Jadi kadang memakai huruf, kadang memakai suara, kadang memakai bahasa. Sehingga kita kada tahu kayak apa itu aja kada tahu. Cuma insya Allah asal kita masuk surga, dan mudah-mudahan kita berataan masuk surga. Nah, karena di dalam surga itu dibuka akan Allah Ta'ala hijab. Ada karena masa-masanya gitu, walau kada setiap waktu. Ada karena masa-masanya orang surga itu mendamarakan kalam Allah. Dan itu salah satu nikmat bagi orang surga. Jadi nikmat di surga itu selain daripada makanan, minuman, apalagi berisian perhiasan dan hiburan macam-macam, salah satu nikmat terbesar itu adalah mendengar kalam Allah. Rame benar kayak itu aja kesimpulannya. Kada tahu lagi kayak apa kisahnya ramenya. Cuma ada ulama menyebutkan kayak itu nalah. Orang di antara hiburan orang dalam surga itu salah satunya karena imbahnya dikumpulkan Allah di satu tempat nang bangaran kasib. Jadi kasib itu ada satu tempat lapangan luas di halaman surga Firdaus. Di situ bakumpulan itu ada acara jaka orang wahine ngarannya konser. Ada panggung menggono, tapi kada apa-apa aja panggung dunia ini kada apa-apa aja di situ luar biasa nyamannya. Berataan kalau konser itu di SCTV itu napa masa wae napa ya nang besukan cawat lah. Di bukan inbox napa apa lagi masih aja ada ulun laos kada malihat. Bepanas ya kalau lah bepaloh. Ada dang dari itu kan ada itu kelasnya VVIP berataan saling nyamanan. Itu nang tampil siapa? Di antaranya nang tampil itu Nabi Daud alaihissalam membacakan kitab Zabur. Masya Allah, bahari aja tuh di zaman Nabi Daud tuh. Kalau Nabi Daud membacakan kitab Zabur itu nang ngaran sungai dah. Jadi jangankan amun binatang, manusia, jin sudahnya bakumpulan meranai kada ada bergerak kenapa. Itu jangankan makhluk hidup. Itu sungai nang mengalir aja tuh itu ranai tamandak kayak baku. Sungai itu ya tuh terpesona. Angin nang bertiup aja dah itu ranai, angin umpat mendengarkan suara indahnya suara Nabi Daud alaihissalam. Nah, itu kayak apa ramainya suara Nabi Daud itu kada tahu kan. Ternyata keindahan suara Nabi Daud alaihissalam itu cuma sedikit daripada keelokan suaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Embah tuntong Nabi Daud itu membacakan kitab Zabur dengan segala macam lagu dan keelokan suara sidin dadah. Lalu diminta pulang Nabi kita untuk naik ke atas panggung membacakan Al-Quran. Itu kada kau dikisahkan lagi kayak apa raminya tuh. Jika bahasa kitanya pajah, Nabi Daud tadi tuh pajah mendengar keelokan suara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak itu ya kaina tulah gambarannya tuh kayak apa, kayak keadaan orang ketika mendengarkan Rasulullah membacakan Al-Quran. Salah satunya yang dibacakan Al-Quran dibacakan oleh Rasulullah itu karena di surga. Mudah-mudahan sekali lagi kita nih karena menyaksikan, amin. Rasulullah karena membacakan surah Ar-Rahman. Ar-Rahman allamal Quran. Cuma ulun kedua ini malah gua kan ngalah. Inya kada kau dikisan kayak apakah keelokan suara keistimewaan di dalam surah Ar-Rahman itu apa nang istimewanya tuh surah Ar-Rahman tuh. Di situ ada kata-kata fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban, itu diulang-ulang berapa puluh 20 kali lebih tidak. Itu kaina tuh sabuting fa bi ayyi ala semacam lagu Rasulullah nang rame, nang kedua kaina lebih rame lagi betamuan pulang fa bi Allah makin rame lagi. Itu manusia itu terayun-ayun perasaannya itu sampai kaina manusia tuh melayang-layang gitu tuh, bukan hanya perasaan, dasar awak manusia tuh turun naik berataan, jadi kayak nata yuk kita terbangan gitu merasakan keelokan suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu kisahnya kayak nata. Hanya kayak nang terakhir imbas sudah tuntung Nabi gitu tuh rasanya kan ada lagi nang lebih hebat. Hendaklah ujar malaikat nang lebih ramai daripada itu. Ujar baratan kan ada lagi sudah paling ramai sudah Rasulullah, siapa lagi? Nah ujar anak sekarang siap-siap akan dibuka akan hijab pada saat itulah mendengar kalam Allah nang kadim dada. Kada kawan dikisahkan lagi nang sudah ampun kalam. Dan sekali lagi mudah-mudahan kita bertemuan nang kayak itu. Tak kumpul kayaknya di situ seluruh nabi-nabi, seluruh wali-wali Allah mendengarkan itu nikmat luar biasa tadi mendengar kalam Allah. Allah Ta'ala aja pada waktu itu tuh nang diantaranya nang dibacakan Allah itu karena surah Toha sekalinya Allah membuka akan hijab tuh nang didengarkan apa Al-Quran juga surah Toha. Toha siapa itu Toha? Ngaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Toha artinya wahai kekasihku, nang bangaran Toha. Di dalam dalail ada Sayyiduna Toha sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Yasin sallallahu alaihi wasallam. Itu ngaran Nabi aja tuh, Yasin ngaran Nabi kita, Toha ngaran Nabi kita. Nang kayak apa kayaknya rasanya kada tahu lagi, nang kada bahuruf kada basuara tadi itu cuma dibuka akan hijab mendengarnya kayaknya kita seawakan mulai ujung rambut sampai ujung kaki mendengar kalam Allah. Wajah ini kita kada kawan mendengar. Nah, karena memang kada terlalu hina dunia ini tampaknya. Dunia ini terlalu hina tampaknya kayaknya di situ aja bahas jelas. Hanya orang-orang tertentu aja yang dibuka akan hijab oleh Allah Ta'ala di dunia seperti Nabi Musa alaihissalam. Nah ya tadi yang kita baca dalilnya wa kallamallahu Musa taklima, dan berkata-kata Allah Ta'ala dengan Nabi Musa dengan sempurna perkataan, dengan sebenar-benar perkataan. Nabi Musa telah turun dari gunung Tursina sesudah mendengar kalam Allah. Itu sidin betapa talinga kena 40 hari kada hakon mendengar pandiran orang. Bila mendengar orang berpandir langsung muntah. Liwar kada raminya, luar kada nyamannya suara apa aja ada denang raminya. Itu. Jadi betapa talinga kayak itu kisah Nabi Musa 40 hari hanya kawan mendengar pandiran orang. Liwar kadar raminya jadi apanya kita tahu nih supaya paham aja nih ingin apa maka ulun bicarakan ya kita nih katuju benar bepandir pepadaan padahal liwar kadar raminya pandir manusia nih jakanya pian sudah biasa mendengar kalam Allah muntah pian muak habis isi parut mendengar suara manusia ini bunyi kayak apa cuma ini kita kada pernah mendengar lagi, jadi makanya karena walau kita nih belum kawal lagi mendengar kalam Allah, belum kawal lagi mendengar kalam Allah. Paling kada tadi kita sudah tahu bahwa sebenarnya yang paling nikmat itu adalah berpandir lawan Allah.
Bapandir lawan makhluk nih kada apa aja kayak itu. Nah lalu napa? Lalu kesimpulannya aja kurangilah bapandiran berbicara dengan makhluk. Mulailah sudah banyaki bapandir lawan Allah. Nah ini nang dikehendaki kene. Nah kayak apa caranya bapandir lawan Allah? Ngarannya berzikir. Nah, jadi apabila kita membacaan, apabila kita berzikir, barang aja apakah baca Quran, membaca tasbih, baca salawat, membaca la ilaha illallah, membaca subhanallah, itu bahasa kita sedang bapandir lawan Allah. Itu aja kita kalau nang memandiri Allah Ta'ala, Allah mendengarkan aja kada. Sebenarnya kita memandiri Allah itu disahuti oleh Allah, dijawab oleh Allah, cuma kita benar aja nang kada mendengar jawaban Allahnya. An kaina aja di akhirat tadi kaina didengarkan Allah. An dalilnya apa? Dalilnya fazkuruni azkurkum. Itu dalilnya, berzikirlah kamu kepada aku, niscaya aku berzikir kepada kamu. Kenapa maksudnya? Bahasa kita pandirilah aku, niscaya aku sahute. Kayak itu tak? Atau fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. Nah, apa arti ujibu da'watad da'i? Aku menyahuti seruan orang yang menyeru. Siapa aja bakiau lawan aku kusahut. Cuma kita kada mendengar, jadi walau kada mendengar percaya aja. Allah pokoknya menyahuti kayak itu, kayak apa aja sasahutan Allah nangaran kada mendengar, kada tahu, cuma kita percaya. Itu aja. Ud'uni astajib lakum. Nah itu dalil-dalilnya di Quran aja tak? Berdoalah, serulah namaku, niscaya aku jawab seruan kamu. Allah Ta'ala itu kada bertempat ya, kalau lah di atas kada, di bawah kada, di kiri kada, di kanan kada, di muka kada, di belakang kada bertempat. Jadi lawan Allah Ta'ala itu hukumnya benar aja, ada orang nang hukumnya sakadudukan sama jelis lawan Allah, parak lawan Allah, hukumnya benar aja. Ada nang hukumnya jauh lawan Allah. Siapa nang hukumnya parak lawan Allah? Jawabannya orang nang sedang berzikir. Jadi bila kita hendak parak lawan Allah kayak apa? Jawabannya berzikirlah kita lawan Allah. Bila berzikir hukumnya parak. Ujar Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, ana jalisu man zakarani. Aku ini teman duduk orang yang berzikir kepada aku. Nah, jadi tinggal kait aja lagi. Bila ini kita nih menyaurangan, lalu kita ambil tasbih. Nah, ini sadang sudah dicari tasbih. Jangan kada ada berisian tasbih. Cari kada berapa datangan kakawanan kita naik haji nah. Entah oleh-oleh tasbih. Ada berisian tasbih. Namanya sudah mulai hendak berzikir, jangan kada berisian tasbih. Baharin apa maka kada tapi tak perhatian ada tasbih tak kemana aja nya kada hendak kada tapi berzikir juga. Jadi ini sadang sudah. Pelajaran kita hari ini apa? Pelajaran hari ini kita belajar apa? Mengingatkan kembali fadilat atau manfaat daripada zikrullah. Nah, karena bacaannya di sini, nah kita ulangi lagi lah. Kalam artinya berkata-kata, maka mustahil kalau. Nah, kalau tadi artinya besok ya Allah. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima. Artinya berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sempurna kata adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid. Nah ini amalannya di sini. Nah jadi yang penting kan ilmunya diamalkan. Kata nang sakadar tahu benar aja tah. Jadi ada amaliyahnya. Nah apa amalannya? Ya, itu jaga bahasa kita tuh lah. Amun sudah tahu Allah kada besok, sudah tahu Allah bisa bapandir. Nah apa amalannya? Sadaran aja kan diri. Nah itu aja. Iya sudah tahu kan tahu kawan kada besok, tahu laki kada besok. Maka berisyarat aja lah. Bingung nih ya, kada sarana berisyarat atau besunyon aja. Kada hapan bapandir, amnya orang bisa bapandir dipandiri ya kalau lah nah itu maksudnya tadi lawan Allah Ta'ala. Bahkan pandiri yang paling bagus memandiri itu lawan Allah. Amal lawan yang lainnya lawan manusia itu ujar Allah. Kada denang baiknya
banyak bapandir lawan manusia tuh kada baik. La khaira, la khaira itu artinya kada ada kebaikan sama sekali. La khaira, tidak ada kebaikan sama sekali. Ti kasirin min najwahum, pada kebanyakan daripada pandir manusia. Kan kayak itu sudah Allah menganggap pandir manusianya kebanyakannya kada baik atau nang kada baik kebanyakannya. Illa kecuali 3 macam aja dipadakan Allah. Illa man amara bisadaqatin, kecuali menyuruh orang banyak bersedekah, au ma'rufin, menyuruh orang berbuat baik, au islahim bainan nas, atau mendamaikan antara orang yang berselisih. 3 macam itu aja. Lain daripada itu ya menyandak pandir sedikit-dikit aja, banyak kada baik. Lalu ada di Quran juga nang disuruh Allah banyak ke. Napa nang disuruh Allah satu-satunya amalan di dalam Quran nang disuruh Allah banyakin apa nah? Zikir. Walaupun seluruh amalan bagus dibanyakin, cuma kadada banyaknya sambahyang kadada di Quran, banyaknya puasa kadada di Quran, banyaknya bersedekah kadada walaupun bagus, tetapi nang ada kasir, kata-kata kasir banyak itu cuma zikir. Ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira. Wahai orang yang beriman, berzikirlah kamu kepada Allah dengan zikir yang banyak. Az-zakirunallaha katsira waz-zakirat. Laki-laki yang berzikir banyak kepada Allah dan perempuan yang berzikir banyak, itu nang dipuji oleh Allah. Nah, sadang sudah kita nih mulai berpikir, iya aku nih kada tapi banyak lagi berzikir. Sadang aku hendak mulai banyak berzikir. Berzikir nang utamanya zikir itu sabujurannya lawan hati. Tetapi kadakawa kita berzikir dengan hati, artinya terus menerus ingat lawan Allah. Kecuali kita paksa rajin-rajin berzikir dengan lidah. Jadi kesimpulannya apa nah? Kesimpulannya zikrul lisan itulah satu-satunya nang kawa membawa kepada zikrul qalbi. Zikir lidah itulah nang akan membawa kepada zikir hati. Nah, jadi amunnya kita hendak bujur-bujur hati jangan banyak lupa lawan Allah, mesti dibanyaki makalahan babacaan muntung, rajin-rajin babacaan muntung. Dan untuk membantu rajin babacaan muntung tadi tasbih jangan tapi dipisah. Nah, jadi baru pengkote tasbih jadi tabak katek jadinya tak baca. Napa apa lah nang dibaca barang aja. Kalau ini kan tapi kata jujur memberi amalan terus bagus ini bagus ini bagus ini. Barataan bagus saja kayak itu dah. Nah, tinggal kita memilih aja lagi nang mana nang asa nyaman, nang mana nang asa mudah, nang mana nang asa ringan hati kita nya masing-masing. Ada nang katujuh membaca la ilaha illallah, ada nang katujuh membaca salawat, ada nang katujuh membaca tasbih. Berataan bagus saja, berataan bagus saja. Kita nih hendak kalau berisian hendak luas kabun dunia aja jangan kawan hendak luas berisian tanah, berisian kabun, berisian perumahan, padahal cagar ditinggalkan juga. Nang paling bagus itu berisian kabun itu seluas-luasnya itu di surga. Berisian kabun itu seluas-luasnya di surga, kada istilah kebanyakan. Kalau pian amun busana aja seluas-luas, ingat kita di surga itu kekal selama-lamanya. Jadi seluasnya apa aja ta, itu kada ada istilah kebanyakan. Kenapa nah? Karena kita di sini 1000 tahun, di sini 1000 tahun, di sini 1000 tahun, ya total bulik kena lebih daripada 1000 kali, lebih daripada 1 juta kali, lebih daripada 1 miliar kali, lebih daripada 1 triliun kali. Kan jadi adalah istilah kebanyakan. Nang ada boleh jadi kasadikitan aja lagi. Kita berisian pohon gitu nah 1 triliun rapunnya tuh ya tuh masih kasadikitan aja karena kekal selama-lamanya. Amunnya di dunia mungkin sarapun aja sudah labihan kata makanan apa aja berisian rambutan betul sapuhan kada habis. Inya kita satu umat aja bang, lalu di sini juga kita segala terbatas. Lainnya kebanyakan malah berbahaya. Ya di sini jadi penyakit, ada di situ ada semakin banyak kita makan, semakin nyaman paluh kita, semakin harum jadinya. Ini sampai wayah ini nah, sampai detik ini nih cuma kita kada melihat benar aja nih di surga nah. Malaikat itu ada nang ditugasakan Allah nang model kayak petani betanam pohon.
Paling banyak kan malaikatnya masing-masing di situ bertanam, di situ bertanam, di situ bertanam. Ada kayaknya ini kisah-kisah daripada salah seorang wali Allah Ta'ala, salah seorang ulama. Abi Sulaiman Ad-Darani ngaran sidin ada berkisah ujar sidin di dia pengarnya tadi di surga itu ada malaikat-malaikat yang sedang menanam pohon di kebun-kebun yang sangat luas. Tiba-tiba aja ada seseorang duduk, malaikatnya anak lain awur bertanam jak anu cangkol tajak disiram dipupuk ninang ino kayak itu juga, tapi ada yang berenang yang sudah bertanam beberapa rapun begitu berenang melihat nang lain menghadang-hadang jadi lalu malaikat nang parat nih napa kamu kabarana orang masing-masing beretahan anu jah kawan kok pina mengulir tamandaknya ampeh berzikir. Jadi setiap kita ini ada malaikat kawan kita, ngarannya inya menyambet kita nih kawan. Ada di surga situ, nang tugasnya menanamakan pohon sesuai dengan zikir kita. Bila sekali kita berzikir sepohon, ditanamakannya 2 kali 2 pohon tanamakannya. Ini pina banyak nang ranai aja malaikat-malaikat kita nah. Nah, apa maka sunyi aja. Ya kapang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah la haula wala quwata illa billah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj itu di langit nang ka-7 kan bertamu lawan Nabi Ibrahim alaihi salam. Ujar Nabi Ibrahim, wahai Muhammad, sampaikan kepada umat ikam daripada aku nang pertama aku kirim salam. Mohon berat Nabi Ibrahim kirim salam lawan kita. Lalu sudah dijawabkan oleh sahabat-sahabat berataan salamnya Nabi Ibrahim. Lalu pada hakan nang kedua, nah ini pesan kok berataan pada hakan lawan umat ikam, surga ini tanahnya subur dan sangat luas. Wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa fi riwayatin la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Padahal kan tanahnya subur, tanahnya luas untuk bertanam saling nyamanan. Asal bacaan aja ditanamakan malaikat, tinggal kita aja lagi berarajunan. Iya nang imbah itu tuh sahabat-sahabat Nabi itu bilang kada tapi berdiam lagi untung bacaan aja kali. Kayak gitu tuh. Cuma kita ini tadi tuh asarami bepandir padahal namanya kita bepandir, pandiri kawan sajem kita memandiri kawan tuh sarapun kada ditanamakannya pohon dunia. Jadi rugi sabejaran jakanya kita bepandir lawan Allah tadi malaikat nang menanamakan kayak apa kayak pohon di surga. Malah pohon di surga itu pianlah belainnya pada pertama memang dipadahkan Allah di dalam Al-Qur'an itu wa utubihi mutasyabiha. Nah, artinya wa utubihi mutasyabiha. Buah-buahnya karena di surga itu mirip-mirip dengan buah dunia sehingga kita tahu, oh ini mirip kayak buah apel, oh ini kayak buah anggur, oh ini kayak buah durian, oh ini kayak buah tanduy. Mirip-mirip aja Bang. Oh ini pina kayak binjai. Macam-macam tapi nyaman kayak itu tuh kado kabarakan lawan-lawan di dunia. Satu. Kemudian bilang sarapun sapohon itu bukan ini pohon durian, ini pohon mangga, ini pohon rambutan. Kada itu di surga itu sarapun itu sapohon itu sadahan ini durian, sadahan ini mangga, satu dahan lagi kayaknya rambutan, sadahan lagi lengkeng. Noh kayak itu tuh. Nang ini tiwadak, nah langkap tadi Bang. Nang ini gitaan, nang ini pampakin hon ke buah-buah nang aneh-aneh aja tuh banyak bingung apa itu. Nah ini kalalayo, tahu lah kan kalalayo. Wa utubihi mutasyabiha, bangbonya bacaannya kayak itu di Quran dah. Akan diberikan kepada orang surga buah-buahan nang mirip nang pernah dilihatnya di dunia, cuma lebih nyaman daripada nang di dunia. Jadi walau adalah kalalayo insya Allah ada. Tapi kan jadi tahi gigi kayak nang di dunia. Di dunia tuh pian bahari ulun ini kada ada lihat lagi Pak bahari kalalayo bila jadi makan jadi tahi gigi bener aja hijau anu montong eta nah biru.
Atau di Martapura tuh ada nama mirip-mirip karamunting ngerennya. Nah, ya karamunting cuma teh nyaman karamunting pada kalalayo itu. Cuma adalah karamunting ada juga insyaallah. Tuhnya dalilnya apa? Dalilnya wa utubihi mutasyabiha tadi. Cuma sadahan lain sadahan. Dan nang kedua pulang napa nah? Kita itu mulai di kamar aja kada usah nang harus mencari jujulok dulu atau mencari mana panaikan, mau upahakan misalnya tuh. Kada ada nang hakunnya lagi mah menaikkan juga. Jadi cukup dibuka lawang jendela kamar aja di rumah kita kebun. Itu nang mana nang hendak aja kada susah berucap asal di hati aja sudah hendak tuh makan dahannya tuh manokoy ke parak kita. Langsung aja cengangi durian asa kapingin durian babarakam meleluan dah tangkai dahannya tadi tang durian tadi lalu tinggal memutik aja imbanya sudah diputik tatahulah bakas tangkainya itu nah langsung keluar pulang langsung masak pulang mahadang kalau pindah hendak lagi bilanya kita hendak ampe hanyarnya bebulik pulang ke asa kayak itu nyamannya di dalam surga kan berapa rapun sudah basian pohonnya nah jadi ayolah muka itu aku banyak ya sudah mulai malam ini kamariannya aku mencari tasbih nah kayak itu tuh ceritanya nya perlu bertasbih itu perlu bener tadi tuh ya kalau lah nyamnya kada bertasbih ngalih kena ampun abahnya tuh alang-alang diulah tasbih dua bigiannya tuh ada kalau diulah tasbih ada kisah lah kisah tuan guru ini tuan guru Bahari tapi nyalah kada tuan guru wae memang pembacaan ke kampung-kampung nong jauh waktu itu ganu ka gunung-gunung tapak sabah malam ada wahine kan ulun malam tadi ka gunung malam tadi cuma ka wahi langsung aja mah tuntong balik kayak itu ya kayaknya kayak orang Bahari ulun tapak malam aku di sana di Malinau situ jauh benar di orang Bahari tapak malam. Nah soalnya betapa malam nih ada orang kampung nang hendak mengambil berkat. Nah ini Bahari itu kayak itu ya. Jadi ayo guru tampul yang bermalam di sini nih ada nah hendak mengambil berkat kada apa sama laman aja kada apa. Nah karena gurunya nih kada pengalihan dia pulang ayo aja sih dan gitu. Jadi kada apa. Nah ini balok juga sudah ya kalau ada nang masih kawah aja ditambahin tadi rumah kada tahu berapa kabin sih dan walhasil kisahnya kawin sih dan nikah aja malam itu juga. Lalu guring. Cuman nih kisah tasbih tadi tuh, Sidin kan diingat bersanggut tasbih. Maka Sidin patuh berzikir 1000 dulu hanyar guring. Ini kisah guru pian lah kalau ulun mengarang. Ini kisah di sekumpul nah, jadi sanatnya sekumpul. Jadi betapa nih lanang bini ada lagi besian tasbih, ulun kada besian tasbih juga jangan kayak itu. Ini bahayanya kada betasbih tadi. Lalu terpaksa dilihat sih dia nang mana nang mirip tasbih kayak itu. Ada sekalinya 2 biji besian lah. Halus saja kayak tasbih kayu pukah. Sudah apa ini aja sih dan terpaksa nah dia nang la ilaha illallah la ilaha sampai 500 saja siop nang bini tadi. Wallahu a'lam itu aja kisahnya. Nah itu sanatnya kesakumpul bujuran ulun itu guru Bahari bagi kisah dan hari ini ulun ijazahkan lawan pian. Ajastukum. Cuma jangan diamalkan gesan dikisahkan aja. Dikisahkan boleh diamalkan jangan siop bujuran kan nabian apalagi ampun abahnya tadi itu lebih sensitif lagi adanya sampai 500 paling 100 siop abahnya enggak ingat lagi sampai di mana kisahnya tadi pohon di surga tadi itulah kayak itu jadi kesimpulannya tadi banyaknya bertanam ya kalau lah ya mudah-mudahan ya dengan kisah-kisah nangka ini maulah kita makin rajin ya kalau lah itu aja mudah-mudahan makin rajin berzikir jangan kakak riba pandir saja ini wajah ini orang banyak lupa lawan Allah jadi menyakitan kawata masuk orang nang berzikir untung benar orang nang berzikir ujar Nabi itulah di tengah-tengah orang nang lupa itu seperti pohon nang subur nang tumbuh di tanah nang tandus
Jadi amun kita melihat situ ada tanah tandus, padang pasir luas, lalu kayaknya di situ ada pohon nang subur, kenapa rasanya tuh rumah nyamannya kita melihat itu. Itulah gambaran diri kita apabila kita ingat lawan Allah berada di tengah-tengah orang nang lupa. Ada lagi disebutkan oleh Nabi, ujar Nabi, perbandingan tuh antara orang nang berzikir dengan orang nang lupa itu seperti perbandingan orang nang berperang lawan orang nang buka daripada musuh. Kayak apa perbandingannya? Ini aur bakalahe melawan musuh, ada nang kakawanan bukahan ketakutan. Nah ini perbandingan orang nang berzikir tuh model kayak orang nang lagi berperang, orang nang bukahan, orang nang lupa. Orang nang lupa lawan Allah. Ada lagi perumpamaan daripada Nabi, masalu adzakir bi rabbih walladzi la yadhkuru rabbah. Perumpamaan orang nang alladzi yadhkuru rabbah walladzi la yadhkuru rabbah. Orang nang sedang berzikir kepada Tuhannya dan orang yang tidak berzikir dengan Tuhannya, itu kamatsalil hayyi wal mayyit, itu seperti perumpamaan orang nang hidup dan orang nang mati. Nah, jauhnya perbedaan ini hidup ini mati, jauh benar perbedaannya. Nah, jadi jelas sudah kita jaka kaya tanah nang gersang tadi kita hendak sebagai pohon nang subur. Jakanya kayak orang berperang, jangan sampai kita masuk orang nang mukah daripada musuh, tetapi orang nang terus berperang. Jaka kaya ada orang mati, ada orang hidup, tadi kita tak masuk daripada orang nang hidup. Kita ini kada hendak disiksa, ayalah kayak siapa hendak disiksa, nah kada hendak mulai di dalam kubur, kada hendak nang jadi orang itu selamat daripada siksa. Pemulaan siksa di kubur itu apa? Dipukuli oleh mungkar nakir tuh, itu siksaan di dalam kubur. Orang nang selamat daripada dipukuli oleh mungkar nakir dan seterusnya kena selamat daripada seluruh siksa kubur. Kemudian sampai kena selamat daripada api neraka, selamat daripada siksaan di padang mahsyar dan seterusnya. Itu hanya bisa bagi orang yang banyak zikir. Jadi zikrullah itulah. Makanya kan kita di dalam pelajaran pengarangnya ya, di Parukunan Jamaluddin. Nah, cuma ingat kadang-kadang lawas benar kada membaca sudah. Di situ ada kisah menjawab pertanyaan mungkar nakir. Itu ada disebutkan. Seandainya kita kada tahu jawabannya, lah napakah pertanyaannya tuh? Nya kan ada man rabbuka wa man nabiyuka wa madinuka wa ma qiblatuka wa man ikhwanuka wa ma faridatuka dan seterusnya, wa man abuka fiddin, macam-macam pertanyaannya. Lalu kita kada tahu jawabannya, lalu kita jawab la ilaha illallah, maka selamat kada mau kada mungkin. Nah ini ingatakan jone hal wae kena pian kada tahu napa ini la ilaha illallah, itu aja jawabannya. La ilaha illallah. Ujar Nabi, wa ma min syai'in anja min azabillah min dzikrillah. Tidak ada satu amalan yang lebih menyelamatkan seseorang daripada siksa Allah kecuali zikrullah. Artinya yang paling hebat menyelamatkan kita daripada siksa Allah di mana aja tak? Nah cuma permasalahannya. Nah ini yang penting, permasalahannya orang nang kawa terus kayaknya dikubur berzikir dan seterusnya itu adalah orang nang di dunia memang katuju berzikir juga. Dan ini nang penting. Jadi kenapa maka pembicaranya jangan kadang muka itu karena aku ingatkan bilanya aku pada kaum jawab la ilaha illallah lagi di dunia rajin baca la ilaha illallah kadakah yamutul mar'u ala ma'asya alaih, ujar Nabi, mati seseorang atas kebiasaan waktunya hidup. Amunnya kita hidupnya biasa berzikir karena di situ nyaman aja berzikir, bahkan kaina yub'asul mar'u ala ma mata alaih, dibangkitkan seseorang atas kebiasaannya hidup, atas keadaan waktunya mati. Jadi waktu hidup kita berzikir, karena waktu mati kita berzikir. Sesudah mati kita akan banyak berzikir. Bilanya sudah banyak berzikir, ya tuh nyaman aja karena di akhirat. Dan apabila kada banyak berzikir ngalih karena di dalam kubur kada kawa. Nah, jadi kesimpulannya tadi supaya kita rajin berzikir. Pasan-pasan Nabi itu ada seseorang datang lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, ya ini sudah di akhir-akhir, malah sudah di akhir-akhir Nabi parak meninggal sudah tuh. Rasanya banyak benar ajaran-ajaran Islam nih, amalan-amalan saling menyokan sudah ulun nih bingung juga nah. Lajari ulun sabuting aja nang ini ulun pegang sampai kamate. Nah, ujar Nabi, wala yazalu lisanuka ratban min dzikrillah.
Ini aja hendaklah senantiasa lidah engkau selalu basah dengan zikrullah. Pesan Nabi itu. Sayyidina Mu'adz bin Jabal kayak itu dia bilang, Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini seorang pemuda dari Ansor nang rajin benar menuntut ilmu bersama dengan Rasulullah, bahkan termasuk orang nang kada memisahi Rasulullah. Wayah apa aja tah baparak Rasulullah. Dan alim jadinya salah satu ulama besar daripada sahabat. Bahkan kita nih sejarah Indonesia nah. Islam kita tahu aja kalau Islam masuk ke Indonesia itu dibawa oleh siapa? Wali Songo. Wali Songo itu berasal dari mana? Dari Yaman, Hadramaut. Ya kalau lah sekarang pulang pertanyaannya, siapa nang membawa Islam ke Yaman, ke Hadramaut? Pamulaan benar daripada sahabat Rasulullah. Jawabnya adalah Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Inilah yang diutus oleh Rasulullah gasan malajari orang Yaman. Dan itu di saat akhir-akhir kehidupan Rasulullah. Ketika Rasulullah itu mengutus Sayyidina Mu'adz bin Jabal, itu di antara kata-kata Rasulullah kayak ini, wahai Mu'adz jar Nabi, boleh jadi pertemuan kita ini adalah terakhir. Ikam nih hendak pula karena nih, ini boleh jadi ikam bertemu lawan aku terakhir. Boleh jadi ujar Nabi karena ketika ikam tuntung sudah tugas ikam di situ, ikam bulik, ikam akan bertemu lawan kubur ku aja lagi. Dan ini bujuran karena tak beberapa bulan kemudian Sayyidina Mu'adz bulik ke Madinah, itu bertemuan kubur Rasulullah aja, karena beberapa waktu kemudian sesudah Sidin tulak ke Madinah wafatlah Rasulullah. Dan karena kau bulik seorang lagi tugas pang mana jauh benar pulang Yaman. Yaman tuh mulai di Makkah aja sajam lebih berpesawat. Makinnya amun bo unta mungkin parak sebulan kira-kira Allah alam. Apalagi ke Madinah pulang tambah 400 kilo, 450 km pulang makin jauh lagi lah. Jadi kayak itulah ternyata. Lalu ini nah, amun kayak itu ujar Sayyidina Mu'adz nah, panjang pembicaranya tuh, cuma salah satunya aja tuh. Ulun minta sabuting aja nah, amalan nang ulun pegang, nang kada ulun lapas lagi. Dan ini ujar Sayyidina Mu'adz adalah kata-kata terakhir nang aku dengar langsung dari mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa pesan Rasulullah kepada Sayyidina Mu'adz? Yaitu sama tadi. Ujar Nabi kita, hendaklah lidah engkau selalu basah dengan zikrullah. Kalau Sidin bertakon kayak kata-kata Sayyidina Mu'adz kayak ayyul a'mali ahabbu ilallahi ta'ala, itu pertanyaannya tuh, wahai Rasulullah, ulun ini minta kayak ini nah, apa amalan yang paling dikatujui oleh Allah? Nyoba takun tuh ada alang-alang lagi sahabat tuh nang paling hebat aja sudah sama sekali ulun nih minta nah hendak tahu apa garang satu amalan aja tuh nang Allah paling katuju kan barataan Tuhan katuju aja kita napa ngarannya puasa Tuhan katuju, sembahyang Sidin katuju juga misalnya nang disuruh Allah katuju, cuma nang paling dikatujui Allah napa bicara Nabi tadi antamuta. Nah itu kata-kata Nabi itu antamuta, bahwa engkau mati, walisanuka, dan sementara hal keadaan lidah engkau rabbun bidzikrillah, basah dengan zikrullah. Artinya biasakan mulai wayah ini sampai ke mati kena jangan tapi banyak berdiam, banyaklah muntung karimat-karimat saja. Bahkan ada di dalam satu hadis, qulu la ilaha illallah hatta yaqulu innaka majnun. Banyakin baca la ilaha illallah biar ikam dipadahkan orang gigilaan. Apa tuh dia berulang kena karimut saurangan, apa itu gerunum sauran gigilaan kalau jenang saya kong kalau ya satu tumbangan mengaji di kapuh aja. Biar kayak itu aja tuh, biar dipadahkan orang gila. Barang aja kita gila cinta lawan Allah, ya kalau lah tergila-gila dengan Allah Ta'ala. Ini yang paling untung. Ada orang betakon lawan Nabi. Nah apa pertanyaannya tah? Wahai Rasulullah, ini orang berperang, kalau lah orang perang banyak napa ngaranna
banyak tentara tulakan kami dan perang, kayak itu aja tulah. Banyak juga pulang orang-orang nang beribadatan, pamulaan kita, pamulaan ditakoni orang di masjid kita nih, di masjid nih banyak. Lalu ada sahabat bertakon, wahai Rasulullah, siapa nang paling afdal daripada seluruh nang ada di masjid? Nah, ini kan sama di masjid berataan. Cuma lalu ditakoni nang mana nang paling hebat di antara orang nang di masjidnya. Mungkin maksudnya ada nang di saf pertama, di saf kedua, jawabannya atau kayak itu. Atau juga bertakon ada nang lagi baca Quran, ada nang lagi mengantuk, ada macam-macam mainan. Nang mana nang paling bagus gitu, jadi lagi nang sambahyang. Sekali ini jawaban Nabi apa nah? Ujar Nabi, aksaruhum lillahi azza wa jalla zikran. Orang di masjid, artinya karena di mana aja sama lawan kita wahidana. Kita nih tak kumpulan di sini siapa garang yang paling mulia di sisi Allah di antara kita saat ini? Jawabannya sama tak? Aksaruhum lillahi azza wa jalla zikra. Siapa yang paling banyak daripada mereka itu kepada Allah zikirnya, itulah yang paling afdal. Lalu subalah masjid Nabi tak? Ada di situ ngarannya Baki. Nah, panang ada di Baki situ pakuburan. Di dalam situ orang-orang mati banyak benar. Lalu bertakun pulang, wahai Rasulullah, kalau dikubur itu pang di antara orang-orang mati itu, siapa nang paling afdal? Napa jawaban Nabi? Aksaruhum lillahi dzikra. Siapa nang paling banyak daripada mereka itu berzikir. Lalu ada pulang yang menakut-nakan kita. Nih orang tulakan kami dan perang tadi tuh, tentara berjurut-jurut tulakan kami dan perang. Wahai Rasulullah, siapa yang paling utama, siapa yang paling baik di antara seluruh mujahidin? Ayyul mujahidina khairun, siapa daripada para mujahidin itu nang baik? Napa jawaban Nabi? Jawaban Nabi, aksaruhum zikran lillahi azza wa jalla. Nang paling banyak zikirnya bagi Allah Ta'ala. Ada pulang orang tulakan bahaji, kayak itu tuh. Ayul hujaji khairun. Di antara seluruh orang nang bahaji, siapa nang paling bagus, siapa nang paling mulia, siapa nang paling afdal? Jawaban Nabi sama aja. Aksaruhum lillahi zikran. Nang paling banyak berzikir itulah nang paling afdal. Lalu terakhir, di antara orang nang beribadat, segala macam ibadat, nang mana nang paling bagus? Nah, jawaban Nabi, nang paling banyak zikirnya. Lalu kata-kata Sayyidina Abu Bakar, amun kaitu jauh wahai Rasulullah, nang paling untung sudah zahaba az-zakiruna bil khairi kullih. Amun kaitu berarti orang nang banyak berzikir itulah nang membawa seluruh kebaikan. Ujar Nabi aja, bujur. Zahaba az-zakiruna bil khairi kullih, telah membawa oleh orang yang banyak zikir itu dengan segala macam kebaikan. Jadi kesimpulannya aja kata kawan dikisahkan lagi paharatnya amal. Orang bertakon, apa wahai Rasulullah sa-abdal amal, amalan yang paling abdal? Napa jawaban Rasulullah? Ya jelas jawaban Rasulullah adalah zikrullah. Ala unabbihukum bi khairi a'malikum. Maukah kalian hendakkah kalian mengetahui dengan sebaik-baik amalan? Jar Nabi nih, hendaklah ikam tahu sebaik-baik amalan. Wa azkaha inda malikikum, dan yang paling banyak kena pahalanya di sisi Allah. Wa arfa'uha fi darajatikum, paling meninggikan derajat kena di sisi Allah. Wa khairun lakum, ini amalan lebih baik min infaqi zahab wal waraq, lebih banyak pahalanya, lebih baik daripada bersedekah emas dan perak. Wa khairun lakum min an talqaw aduwakum fatadribuna a'naqahum wa yadribuna a'naqakum, lebih banyak pahalanya daripada kalian pergi ke medan perang lalu kalian membunuh akan musuh dan kalian dibunuh oleh musuh. Qalu bala ya Rasulullah, tentu saja wahai Rasulullah kami hendak tahu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, zikrullah. Nang aku maksud itu adalah zikrullah.
banyaki muntung babacaan. Jadi babacaan tadi napa yo? Bapandir lawan Allah, disahuti oleh Allah, ini adalah seafdal amalan, sehebat-hebat amalan. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ujar Nabi, sabaqal mufridun, nang tadahulu masuk surga daripada nang lain-lain, sebelum orang masih sibuk lagi di padang mahsyar bertimbang dan sebagainya. Nang ini sudah berdahulu masuk surga. Itu arti sabaqa, tadahulu. Al mufridun. Lalu sahabat bertakon, siapa itu al mufridun? Itu maksudnya apa? Kan orang nang mentauhidkan, orang nang mengesahkan Allah maksudnya. Lalu wamal mufridun ya Rasulullah, apa itu mufridun? Qala az-zakirunallaha katsiran waz-zakirat. Al-mufridun itu ia nang di dalam Al-Qur'an disebutkan Allah az-zakirunallaha katsiran. Laki-laki yang banyak berzikir kepada Allah, waz-zakirat dan perempuan. Nah, jadi di sini dipadahkan berdua, lalakiankah, bibiniankah. Bila inya banyak berzikir, maka inya tadahulu masuk surga daripada yang lain-lain. Dan kita nih hendak berdahulu kalau lah, insyaallah berataan hendak berdahulu. Cuma mudah-mudahan aja nih, mudah-mudahan dipermudah Allah, diringankan Allah lidah kita untuk banyak berzikir. Macam-macam zikir, macam-macam. Bilanya bapan berzikir tadi pahalanya luar biasa, bapandir lawan Allah, saling untungan sampai kayaknya kita merasakan nikmat. Merasakan nikmat itu apa artinya? Nyaman sekalinya berzikir itu lebih rame daripada bepandir lawan manusia. Lah itu tanda sudah bujur. Jadi tanda sudah bujur kita merasakan kayaknya berzikir itu lebih rame dari bepandir lawan manusia. Selama kita masih rame bepandir pada berzikir, bilanya berzikir rasa tumak benar muyak. Bilanya bepandir kada kerasaan sejam 2 jam. Nah itu berarti kita belum bujur lagi, masih tersalah lagi. Perlu dibujurakan, kayak apa cara membujurakannya? Banyak latihannya tadi, jadi biar aja pahit dahulu. Kada apa-apa, sampai kayaknya marga kada patuh, bener aja lagi, marga kada patuh. Nah, jadi bukan zikirnya yang kada nyaman, sebenarnya karena kita kada terbiasa aja lagi. Jadi insya Allah bila paksa karena sampai terbiasa. Model kayak kakanakan, perbandingannya kayak itu kakanakan bayi, nang hanyar ampih menyusuinya katahunya cuma susu ibu aja. Lalu diberi banyu teh muaknya muntah. Kan biasa peminum banyu teh, apalagi diminum kopi, makinnya banyu putih aja disamburakannya. Nih Allah ada cocok halus lah. Nya kada bisa tadi bang, ada tahu kada nyaman benar rasanya. Cuma kayaknya sudah tahu, sudah tahu nangaran jus alpukat. Nyamannya, apakah lagi ngaran minuman nyaman-nyamannya kopi susu. Nah ya kalau lah macam-macam teh es ngarannya bu saling nyamanan sekalinya modelnya kayak itu. Hati kita itu sebenarnya raminya berzikir, muntung kita tuh paling nyaman menyebut nama Allah. Makanya ujar Imam Al-Hasan Al-Basri, tafaqqadu al-halawata fi thalathati asya. Cari kenikmatan sebenarnya itu di dalam 3 perkara. Pertama fi shalah, di dalam sembahyang. Kemudian yang kedua fi zikri, di dalam berzikir. Kemudian yang ketiga watilawatil Quran, di dalam baca Quran. Kenikmatan hati yang sebenarnya atau ketenangan batin kita itu di dalam 3 perkara itu sabujurannya. Pertama sembahyang, yang kedua berzikir, yang ketiga membaca Quran. Lalu ujar sidin, fa illam tajidu fihin, apabila kalian kada mendapatkan di dalam yang 3 itu kenikmatan, itu fa innal bab mughlaq, itu pintu masih tertutup, ikan masih jauh daripada Allah. Itu aja ukurannya. Jadi amunnya orang sudah dekat dengan Allah, kata kalau dikisahkan Nabi kita, napa ujar Nabi, waju'ilat qurratu aini fis shalah. Aku kenikmatan, aku hiburan yang paling ramai bagi aku sembahyang. Di dalam Al-Qur'an disebutkan ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Di dalam zikrullah itulah ketenangan hati manusia. Cuma kenapa? Maka kita sembahyang kada rame, berzikir kada rame, baca Quran kada rame. Itu bukan karena apa ya? Bukan karena makanannya kada nyaman, tetapi lidah kita nang pahit. Nah, karena ada penyakit tipes. Orang sakit tipes itu ilatnya kandal, ada putih itu kalau dikarik makalan. Itu napa aja biar juruh nang diminum tuh ya tuh pahit.
Bukan juruhnya nang bahet, tetapi ilatnya tuh nang bahet. Nah, gitu. Jadi permasalahannya tadi bukan sambayangnya nang kada nikmat, bukan zikirnya nang kada nikmat, bukan baca Qur'annya nang kada nikmat, tetapi hati kita benar aja lagi nang banyak dosa, kita belum patuh lawan Allah, masih rame lawan manusia. Jadi napa tadi ya kurangi bagaul, banyaki berzikir, ya Allah banyaki bepandir lawan Allah. Bepandir lawan Allah itu mau untungakan aja, mau untungakan ingatakan itu tah. Kada ada ruginya sama sekali nang ada untungnya walau kita kada melihat cuma percaya dulu tuh untungnya aja luar biasa. Ini sebagai contoh, nah rancak aja Pak, ulun sudah ulang-ulang loh sebagai contoh. Kita nih bepandir lawan Allah lah. Lalu tadi kan pertama Allah mendengar, nang kedua Allah menjawab ya kalau lah. Lalu sebagai contohnya kayak ini, kita memandiri lawan Allah. Cumanya kita banu karena kita kadang mengerti asa-asa gerunung sorangan terasa kita. Ujar kita nih misalnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sorangan nih kita baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Artinya kita lagi membaca salawat ya kalau lah. Itu sabujurannya kita lagi bepandir lawan Allah. Jadi jaka bahasa kita itu nah kayak apa ya jakanya bahasa kita nih bahasa kapuh. Ya Allah, turunakan rahmat pian lawan Nabi Muhammad. Kan itu siapa nang kita pandiri? Allahumma ya Allah, salli turunakan rahmat pian ala Muhammad gasan Nabi Muhammad. Siapa nang kita pandiri? Kita lagi bepandir lawan Allah. Itu Allah mendengar satu bahwa kita tuh meminta supaya Allah menurunkan rahmat gasan Nabi karena kita sayang lawan Nabi, kekasih kita Nabi. Dan memang kita disuruh bersalawat karena Allah sendiri bersalawat, malaikat bersalawat ya Allah. Lalu dijawab kada oleh Allah, dijawab cuma kita kada mendengar. Napa jawaban Allah? Nang jelas tadi jawaban Allah kada berhuruf, kada bersuara. Cuma beandai-andai, seandainya tuh berhuruf bersuara, kurang lebihnya kayak ini jawaban Allah. Nah, aku turunakan rahmat kepada kekasihku Nabi Muhammad. Dan gasan ikam saurang aku beri 10 buting rahmat umma. Itu saban kalian Pak, bilanya kita baca kayaknya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah turunakan rahmat pian gasan Nabi Muhammad. Ujar Allah Ta'ala, memang rahmatku terus menerus turun gasan kekasihku itu, dan ku beri kayaknya tampiasnya gasan ikam 10 buting. Tahulah ikam nang 10 buting itu kayak apa ganalnya. Seandainya nang sabuting itu nah kuturunakan di dunia, ikam makan 7 turunan untuk kada habis. Itu rahmat nang 10. Nang ujar Nabi, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyra. Itu penjelasan Nabi, itu sasahutan Allah Ta'ala nya tuh. Barang siapa bersalawat kepada aku sekali, maka Allah bersalawat kepada inya 10 kali. Itu tadi 10 rahmat diberi Allah gasan kita. 10 kada kawa sekali aja hanya tuh salawat kita tuh sudah 10 rahmat nang sabuting aja tadi tuh. 7 turunan kita memakan kada habis. Pensiun kita mengitik aja lagi bau belanja aja sebenarnya. Caka hendak makan apa aja pian, bau belanja terus. Kayaknya makan sate, kemariannya makan ketupat kendangan, malamnya kasih food. Sampai pian mate, kayaknya anak pian gak itu pulang, bau belanja aja gawiannya kada bisa carian apa-apa. Sampai cucu pian gak itu pulang, sampai buyut pian, sampai nang ke-7. Ya, tuh kada habis saja tuh hanya sabuting daripada 10 rahmat, nang daripada 1 salawat. Kayak apa amunnya kita kawa 1000 sehari baca salawat? Kayak apa amunnya kita kawal lebih daripada itu? Tuh hanya salawat saja, belum lagi amalan yang lain. Nang kayak apa hebatnya zikir, nang kayak apa hebatnya tasbih, nang kayak apa hebatnya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kadang kau dikisahkan. Jadi amunnya tahun kayak itu tadi ya tuh bilang kada, tapi hendak berdiam lagi. Kenapa apakah dibaca barang aja luar biasa, luar biasa, luar biasa bacaannya. Ujar imam kita Junaid al-Baghdadi radhiyallahu anhu, ujar sidin, aku mendengar mamarinaku julakko pamanko sekaligus guru sidin Imam As-Sari As-Saqati ngarannya nih, guru sidin. Jadi gurunya Imam Junaid itu Imam As-Sari As-Saqati. Ini nang membimbing sidin sampai jadi wali Allah Ta'ala. Sidin dibimbing oleh Mamarina nang wali Allah Ta'ala juga. Di antara perkataan Mamarina aku nang masih aku ingat, yaitu maktubun fi ba'dil kutub
fi ba'dil kutub allati anzalaha Allah taala. Ada tertulis di sebahagian kitab-kitab yang pernah diturunkan Allah sebelum Al-Qur'an. Jadi kan banyak kitab-kitab nang terdahulu, ada suhuf, ada kitab ngaran itu di antara isi kitab nang terdahulu ada tertulis idza kanal ghalibu ala abdi dzikri asyiqani wa asyiqtuhu. Apabila yang terbanyak daripada pekerjaan hambaku itu adalah berzikir kepada aku. Artinya bilanya kita nih sudah hakun memperbanyak zikir tadi kepada Allah, makin lawas makin kita tambah, makin lawas makin kita tambah sampai hidup kita nih banyak berzikir. Asalnya tadi memang dimuntung, banyak dimuntung, pahabisannya semakin banyak dimuntung karena semakin kuat juga di hati. Sampai akhirnya walau muntung kita kada berzikir lagi, hati tetap berzikir. Nah ini sudah sempurna. Bilanya sampai nang kayak itu asyiqani, maka diberikan oleh Allah Ta'ala satu rasa yang disebut asyik. Asyik itu adalah puncak daripada cinta. Jadi bukan sekadar cinta lagi, lebih daripada cinta. Cinta itu apabila sudah limpah atau sudah bersangatan, bahasa kita ngarannya asyik. Asyik itu bahasa kapuhnya karindangan. Karindangan. Nah, pokoknya kada ada lagi nang lain tuh hingga kagenangan aja dan rindu. Itu kata kalau dikisahkan lagi rindunya luar biasa. Nah maka apabila asyikane, napa jar Allah Taala wa asyiktuhu, setiap orang nang karindangan lawan aku gin karindangan juga lawan orang itu, masya Allah. Nah, raminya sudah kayak itu bilanya mati kada ada takutan lagi. Kita bahkan mahadang-hadang model aangasan baca kita ya apa juga Israel datang. Bilanya kayak itu tanda orang-orang nyaman. Kita ini antara dua aja. Bilanya antara dua aja. Bilanya wayan ini, janganlah Israel, jangan datang-datanglah Israel itu saikong. Ada nang saikongnya. Waya apa juga Israel hanya datang aku nih angasan bener madang. Itu antara dua itu aja manusianya. Dan hati-hati bener nah. Bila pian tuh tak masuk nang jangan datanglah Israel kayak ini aja lah dahulu. Itu berbahaya ya. Karena di dalam hadis Nabi disebutkan man ahabba liqa Allah ahabballah liqa'ahu. Barang siapa rindu berjumpa dengan Allah, maka Allah pun rindu juga berjumpa dengan orang itu. Tetapi wa man sakhita liqa Allah sakhitallah liqa'ahu. Barang siapa benci berjumpa dengan Allah, Allah pun benci berjumpa dengan dia. Jadi maksudnya jangan dirasakan kita nih takutan mati itu jangan dirasakan. Kayak apa caranya? Banyakin berzikir sampai kayaknya kita ampih saurangnya kita benci mati. Bahkan tadi seandainya aku hari ini dimati akan Allah aku ridho. Ada apa juga? Nyata mati juga kita baik mati nang nyata kita lagi beriman lagi betubat dana daripada kaina kada tanto kaina saya tahu apakah muqallibal qulub kita kada tahu. Itu tandanya. Cuma syaratnya banyak berzikir dulu, otomatis bila sudah banyak berzikir karena hati kita cinta lawan Allah. Bilanya sudah cinta rindu lawan Allah. Bila sudah rindu asyik lawan Allah. Bilanya sudah asyik lawan Allah tadi kada ada nang diinginkan kecuali berjumpa dengan Allah. Pada saat itulah Allah pun suka benar berjumpa lawan kita. Biar aja kita nih berzikir aku nih tapinya aja permasalahan sebuting. Bilanya aku berzikir itu hingga hati mengalamun tahu manoko tahu tarampak kepala tasbih. Arti tarampak kepala tasbih itu kita kada sadar 100 sekalinya sudah ya kalau lah. Jadi itu tulah mudah benar karena syaitan masuk di situ. Ujar syaitan, ikam bangaling-aling berzikir belum kawaju lagi mengatakan Allah kainain aja dulu berzikir. Ujar syaitan, jangan diasik. Lebih baik muntung berzikir hati lupa daripada hati lupa muntung kada berzikir. Jadi memang yang dikehendaki tadi dua, muntung berzikir hati ingat lawan Allah, kada kada kawa kaduanya sabuting barang. Kan kayak itu maksudnya tak. Cuma syaitan nang manipu kita. Ikam jaga kawajo mengatakan Allah paraya bangalih-alih lawan muntung. Ujar kita, aku kada kawa lawan hati, lawan muntung barang dahulu. Nah di situ jawabannya tak. Jadi nang penting ayo berzikir biar aja lupa. Bahkan tahulah jadi orang-orang tadi nang wali-wali Allah tak. Walau mereka itu kada berzikir, walau mereka lagi mau urus dunia. Walau mereka lagi berpandu lawan manusia, hatinya kada pernah lupa dengan Allah Ta'ala. Kenapa maka sampai kayak itu? Jawabannya karena muntung bahari tuhuk berzikir sudah. Artinya gara-gara muntung rancak berzikirlah hati itu berikit ingatan lawan Allah.
Jadi makanya amun kita masih lupa lawan Allah, banyak terus tambah lagi dimuntong, insya Allah kan tunggal dikitan. Jadi modelnya kayak itu aja. Aku lah di dalam 100 kali berzikir tah, cuma sekali aja ingat Allah pemulaan imba itu 99 kali ingat lagi, ada apa tarusakan aja. Mudah-mudahan kayaknya di dalam putaran-putaran tasbih berikutnya, di dalam kita 100 kawa 2 kali ingat lawan Allah. Imba itu karena di dalam putaran-putaran berikutnya di dalam 100 kawat 3 kali dan seterusnya karena ada tuh ayahnya di dalam kita 100 berzikir tuh 100-nya ingat Allah. Bahkan karena ada masanya kita lapas tasbih tetap ingat lawan Allah. Nah ini nang dikehendaki. Nah kayak itu karena cuma makanya harus terus menerus banyak berzikir biar aja lupa. Jadi ulah berarti aku hendak berzikir barang aja 100 sehari. Ada nang ya juga sadikitan bang 100 sehari itulah. Kan paling kadang kita 166 amun kita mau ambil tarekat samaniyah itu ya kalau lah la ilaha illallah 166 kemudian apa lagi Allah 66 ya kalau lah kemudian hu itu 77 ya kalau lah dan itu sakurang-kurangnya ujar guru pulang dilebihi kada apa-apa makin banyak makin baik. Jadi kalau yang 166 tadi alang-alang bener aku mencari 66 ini di mana sudah genapakan 200 lebih baik. Amunnya 300 Pak makin nyai baik adalah nang baik pada 300 1000. Allahnya bang berapa tadi 66 kang ngalihan 66 buletakan aja sudah 100 adalah nang baik pada 100 1000 kayak itu juga nang 77 pokoknya makin banyak makin baik sabujuratna tadi sampai karena satu saat hati kita banyak ingat lawan Allah kada apa lagi kena napakah kita nya sabujurnya kan kayak itu di surah kita nih wayah apa aja tadi itu fa idzal qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Boleh aja tuntung sambahyang silahkan bertebaran di muka bumi cari karunia Allah. Ada nangka kantor, ada nangka pasar, ada nangka toko, ada nangka warung, ada nangka perumahan, ada nangka kebunnya lelah silahkan wabtaghu min fadlillah cari karunia Allah. Wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Tetapi nang penting hati jangan lupa lawan Allah amun hendak jadi orang beruntung. Dan pasannya kayak itu. Fa idza qadaitumus salata apabila kalian sudah selesai sembahyang fazkurullah maka berzikirlah tatap ingat lawan Allahnya tatap. Jangan banyak tuntung sambahyang ampih juga ingat lawan Allah. Memang sambahyang aqimis salata li dzikri. Sambahyang itu untuk mengingat aku. Tetapi bertuntung sambahyang ampihlah kata fa iza qadaytumus shalah fazkurullah. Apabila sudah selesai sambahyang maka tetap zikir kepada Allah. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, baik kalian berdiri, kalian berduduk ataupun kalian berbaring. Dan tetap aja zikrullah itu kan ada ampihan. Dan cuma kita ini kan jangankan nang kisah di luar sambahyangnya aja banyak lupa. Ya kalau lah itu penyakit kita dah. Nah, jadi cuma di sinilah tadi kita melatih nih tunggal dikitan barang jaka kayak sampai yang tadi asalnya banyak lupa wah ini usahakan sarakaat barang di dalam 4 rakaat kawa ingat 3-nya lupa kayaknya mudahan satu saat 2 rakaat barang kawa ingat 2-nya lupa kayak itu sering sampai kayaknya ke 4 rakaatnya kawa walhasil amun kada mulai dipaksa wayah ini sejak kapan jangan menghadang 2019 karena awal pulang 2019 kita pemilihan presiden, pemilihan anggota DPR macam-macam. Untuk berzikir mulai wayah ini aja, jangan mahadang. Amun nama do umur kita 2019. Banyak berzikir, nyamannya bilanya sudah kita nih montong banyak berzikir ya Allah tanda-tanda kekasih Allah Taala yaitu mudah-mudahan kita guru kita itulah mulai lagi kakanakan belum mukallaf berapa zikir sidin 24.000 sehari Masya Allah kayak itu tuh inya al-zikru ada kata-kata kayak itu tuh al-zikru mansyurul wilayah. Nah, apa arti az-zikru mansyurul wilayah? Zikir itu dibagi Allah kepada orang-orang yang disayanginya, kekasihnya aja kayak itu wilayah itu kan wali-wali Allah. Jadi orang bilanya orang atau tanda orang disayangi Allah kayak itu aja. Itu dibukakan oleh Allah hatinya hendak berzikir. Nah, kebalikannya aja tuh orang yang disariki Allah. Ditutup Allah hatinya daripada zikir. Walau kadang-kadang dipaksanya berzikir cuma kada mau awet, kada mau lawas.
Makanya di dalam Al-Quran misalnya di antara sifat-sifat orang munafik, kenapa? Orang munafik itu disebutkan di dalam Al-Quran, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila mereka berdiri untuk melaksanakan sembahyang, maka mereka berdiri dengan malas. Belum sembahyang, benar. Bila kita merasa gitu, hati-hati. Oh, aku ini ada sifat munafik lah, kasih dibuangi. Juga sembahyang, jangan kulir, benar. Takbirnya aja kulir, punya tak mukana aja lembut, benar setengah jam hanya sandak. Nah, apakah bilanya sudah, bila urusan sembahyang maka luar kulirnya, punya urusan yang lain, rajin benar. Nah itu sifat munafik kada bang. Amun munafik kada kita nih insya Allah orang beriman, cuma sifat munafik nang perlu dibuangi kan bakal ramput sifat munafik ya kalau lah namanya nyalahi janji sifat munafik. Termasuk kulir sambahyang itu sifat munafik. Fa idza qamu ila sholati qamu kusala yuraunan nas apa nah riya kepada manusia. Bilanya ada orang tarajin, bilanya kada ada orang makin kulir, itu sifat munafik juga. Buangi juga, jangan dibedakan. Ada kamintuha kada ada kah tatap aja bila ada mintuha sawat benar bersubuh belum masuk lagi sudah. Ada kisah guru juga rancak aja Pak ulun kisahkan sudah jauh kegenangan. Ada orang anyar kawin pamulaan bemalam di rumah mintuha. Jadi pamulaan bemalam. Jadi nam mintuha ini pas subuh ringkasnya ringkasnya. Mintuha bang di kamar sebelah. Nyebet atai kamu. Allahu Akbar jangan ngomong Tuhannya. Nya rupanya langgar jauh kalau lah. Boleh nyar pukul 3 kira-kira. Mintuha mainlan bang nang sakalinya pian. Jadi minan ko ni mendengar mintuha bang pada seorang kada penyembahyang yo nah. Mendengar mintuha bang berdesa. Maka maklum aja nang pengantin hanyar ni junub ya kalau paksa mandi dinginnya mandi pukul 3 ya. Sudah baudu mbak itu bawa sajadah ke kamar mintuha, nah kan hendak berjamaah lawan mintuha. Sakalinya mintuha bang tadi sambil berabah di kalambu. Sadang juga mintuhanya. Cuma karena minta lanjur sudah betapih bakupiah sudah bawa sajadah, sudah diampara sajadah di kalambu mintuha tadi. Dan mintuhannya rano hajarnya sudah terpaksa sambahyang lalu sambahyang subuh sekali sambahyang subuh napa 4 rakaat ada bisa juga inya malam tadi kan 4 sambahyang nih 4 rakaat isya sangkan nanti subuh kayak isya juga kayak tupangnya sama bungol pemintuhannya lalu menantu itu kada usah dicontoh juga. Jadi namin Tuhan ini meliatakan kalau sampai salam nang minanton baju sudah salam menyerap ucap toh jenang mintu apa bah bungol benar ikam ini sekalinya lah jenang mintu orang tuh subuh tuh 2 rakaat aja langsung disaut oleh nang minanto duanya gesantian bahaya aja. Jadi sekalinya pintar aja juga menyahut itu. Gesan Andika duanya jangan kayak itu kisahnya. Jadi walau tadi kita lupa lawan Allah, biar aja nang penting zikir dahulu diperbanyak. Tapi tetap diusahakan. Asalnya tadi lupa paksa supaya kau ingat 2 kali barang, udah itu kena 3 kali barang, 4 kali barang, sampai kita terbiasa. Dan usahakan juga kada perlu banyak, memulainya itu biar aja sedikit dahulu, tetapi nang dijaga adalah istiqamah. Ya kalau lah itu itulah khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amal adalah nang kekal walaupun sedikit. Jadi kada apa-apa tadi 166 misalnya aja tapi kita rutin saban subuh tuntung bersubuh misalnya atau sesalam maghrib isya tasarapian aja cari waktu nang nyamannya kasibukan kita nih kada sama kegiatan kada sama jadi waktu kosong pun kada sama ada nang bersubuh nang ranai tapi ada nang bersubuh harus turun ke pasar misalnya nyesawat kain aja sasalam maghrib isya ada juga nang isya hanya datang ke rumah kata kawa ayo sebelum guring atau kalau perlu bangun sebelum subuh disitulah kita sediakanlah waktu besan kita berzikir kepada Allah mudah-mudahan kita termasuk daripada orang yang disebut di dalam Al-Quran az-zakirinallaha katsiran waz-zakirat orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah baik daripada bibinian dan lelakian sehingga kita termasuk orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala.